Ang tamang oras sa bilog na Pilipinas, 3 minutos makalihis ang alas 10 nin pagkaaga. Yan katotohan. In every age, the Church carries the responsibility of reading the signs of the times and of interpreting them in the light of the gospel. If it is so to carry out its task, the language intelligible to every generation, it should be able to answer the ever-recurring questions which people ask about the meaning of this present life and the life to come and how one is related to other. Halis sa Gaudium et Spes or the Church in the Modern World, paragraph 4. Inihatod sa inyo ka na si DP Simbag sa Pag-Asenso Incorporated, disiplina, pagkasararo, pagkamahigos, asin pagsarig sa Diyos. News alert. Mga katiwala, uwi na po ang bareta sa oras na ini. Inilabi ni Maguindanao Congressman Esmael Toto Mangudadato sa Malacanang ang pagpalawig kang Bangsamoro Transition Authority sundong 2025. Susug kay Mangudadato, suportado kang kadaklan niyang mga lehislador ang pagpalawig kan batas, kaya't nag-apila ini kay Presidente Rodrigo Duterte, nagibuhon ini para sa katuninongan. Tinauhan doon ni Mangudadato na ang Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao bunga kan dugo, daplos asin kayamanan kan mga muhajidin, ang barm sumuot ang para sa mga tawong nag-i-star sa Bangsamoro homeland na maipamana sa masunod na henerasyon. Yan ang barata sa oras na ini. Ako si Rolly Serrano. Salamat. News alert. Uwi na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda.
Okay, good morning. Marinaga po giraray sa gabos mga tugang. Minabalik po sa aire ang programang pangedukasyon at pangkabuhayan digdi po sa Radyo Veritas. Hatod po sa indo kan Bicol University Extension Management Division. And ini po kada aldaw nin Huwebes alas 10 hanggang alas 11 nin pagkaaga digdi po sa Radyo Veritas. Madadawag man po kita sa mga online platforms niya to. Siyempre sa live streaming kang Radyo Veritas. Madadawag man kita asin mahiling sa FB page kang BUEMD asin kan Bicol University. Asin mahiling man po kita sa DCTV Channel 8 and then sa YouTube. So, ini po ang sendong lingkod si Professor Edgar Barameda, pero ngunit na pagkaaga, di po kita solo. May makaribanan kita ang sa kuyang partner, maski sa magduman, partner kami pag-abot di sa broadcast. So, pasalamat kami sa Bicol University, dahil sa inonra, ang sa muyang kahagadan, ang sa muyang request na may kapartner kita rigdi tanganing mas madakol, mas halawig, may ekstensibo, ang sa muyang pag-uroron, may kinaraman sa mga concerns, mga programa, proyektos, mga aktibidades na pigigibo kan Bicol University. Without much ado, ang sa kanyang partner, si Professor Seth Di Matera, ang Department Chair kan Print and Broadcast Media kan College of Arts and Letters. Partner? Hello partner, good morning. Good morning sa mga paraantabay kan Radio Veritas. Salamat mong partner kasabay ako digdi sa programang ini. Ano? Kani mag-urole-olay girari kita nin dakol na mga tema. Lalo na mga tema na iyo ang pinagigibo, envuelto, ang Bicol University. Kadakol-dakol partner ang mga aktibidades tangon niya. Iyo, ISO kita partner ngunyan. Iyo, ISO. So, para sa standard, ano yan? International Standardization Organization. Yan, kadakol ang mga activities tao. And siyempre partner, nakaantabay sa tuyaan mga emplyados, mga opisyales kan Bicol University. Okay. Naka-live kita via sa FB page kan BUEMD as in kan Bicol University mismo. Kumusta sa gabos ng mga ka-empleyado ta? Iyo, partner. Actually, apisar kang kalipisilan mga partner na pinaghatod ka odara kaining COVID-19 na talagang halawig na partner. Iyo. Pero pinaghihingo pirmi kan Bicol University sa paagi kan sa tuyang mga opisyales, sa mga empleyados na ipadagos pagiraray ang pagtaunin serbisyo dahil iyo talaga niya ang mandato kan Bicol University partner. Okay. So, pasalamatan ko na partner ang sa tuyang mga kairiba, I mean sa EMD. Siyempre pa ang Director, OIC Director kan Extension Management Division, si Professor Rowena Soylo. Ay partner. Partner, kunday mo aram, natiman ako sa Extension Office. Ayun pala dyan ka nagpuan partner. Kabisado mo kung mga mga aktibidades. Taon-taon partner, baka mapasabitan taan mga aktibidades ka. Kasi sabi nga ni kan mga inot na mga speakers, kang inot na kaurunta sa launching takang programa ang sa tuwing mismong presidente, si Presidente Arnulfo M. Cariñas, biklad niya ang trust and priorities ta para sa 2021. Iba mo mga partner ang trust na ngayon kasi nasa pandemic kita as compared sa inot ng mga panahon. May mga adjustments partner na kumbaga pigapod na coping mechanisms kung paano kita magpapadagos na i-implementar ang mga programa asin mandato kan Bicol University ngunyan na nasa lindong kita kan pandemya. Tarong to partner ang mandato kan Bicol University primero so instruction. Panduwa so sa research. And then di mawara ining extension. Yun ni partner na pinagigibuta. Actually, pinag-revive ini partner na programa 2 years ago. Aram tabaga may dating may nagkakapot kaning programa. And then kamamutan kaning programa na ma-revive as in ma-diseminar sa publiko ang mga bagay-bagay may kinaraman sa sa pinagigibukan na Bicol University sa pamamagitan kaning Extension Management Division. Sarong nga di partner sa kanilang kamamutan na ma-diseminar ang mga homegrown technologies na nakumpleto. Homegrown. Kumbaga, kita mga partner, dakulon ang mga disiplinta, architecture, engineering sa imo, sa College of Arts and Letters, halos niya dyan sa broadcasting, journalism, public relations, yan, AB English, humanities, etc. Dakulon na yan, doon na discipline. Kami man sa College of Business, Economics and Management, so accountancy, economics, business administration, and then entrepreneurship. Na yung department sa architecture, sa engineering, sa medicine, sa College of Law, and good news partner
mabukas na kita kang College of Dentistry. Okay, dagdag na naman. Dagdag na yan. Offering ka na Bicol University. Dagdag na yan. So, yung partner ang saro sa mga obheto kan sa tuyang programa na may seminar ang mga homegrown technologies na lalo kitang College of Agriculture, College of Fisheries. Yes. Oho. BU Tabaco Campus. Yan, Tabaco Campus. Kumbaga, ang ano ninda, ang pinaka-forte dyan is fisheries. Yan, no? fisheries, oo. Igwa kitang Pulangi Campus. Yan, Pulangi Ang Campus. Pulangi Campus niya, ito takulong man mga offerings din Ay, partner. Na Oo. igwa nag-ayos nilang animation. Yan. Kasi iba pang mga bagay-bagay. Actually, partner, nananalian akong igwa ko ng face mask na nagkakarab. Kaya medyo na nakakalikot niya itong face mask. Anyway. So tama ka partner sa Pulangi Campus, namumayagpag sila dyan sa animation, igwa silang sa nursing, sa engineering, entrepreneurship, and kadapol man mga... In fact, partner, sa population ta, kan mga enrollees, Pulangi Campus ang nanginginutan. Ang pinakadakol. Oo, pinakadakol. Iyo. Oho. Ngunyan duminagdag partner ang sa tuyang sa sa graduate studies. Iyo. Iko gayud kita dakol gayud kita diyan partner ng mga estudyante na hali sa Masbate ano. Eh partner, totoo kayang partner. Sa harani na baga diyan sa ang access ni baga nila diyan sa Claveria, diyan sa Piuduran partner. Yan sa Piuduran partner. Oo. So kasabayan partner sa mga homegrown technologies na nag-immunise diyan sa mga naunambitan tang mga schools, mga units ta. Abot ta kain mga units or colleges ta partner no. Kamawutan tang may seminar kang sarong aldaw nga ni partner kang primerong ay kang ikatulong episodes ta si Professor Ronald Junid ang guest ta. Dakol siyang pinag iyo dakol yan si dakol siyang nahihiling maski sa irarom kang dagat. Ang ano di mga partner. Tuon niya kung ano ang yaon diyan sa irarom kung ang corals medyo nadideplete na. Iguanin mga pollutants diyan, mga basura, aro kaya. Naano niya yan. Nasisisid niya yan. Ang ano niya baga is kundi ako nasa sa marine biology ang expertise niya. So kadakol kita partner even so study about sa pili, so production, so paano pagpadakula, and so on and so forth. Igwa kita kaayan. May funding ko yan ang World Bank, kundi ako nasasala sa funding agency, para istadihan giraray ining pili production and utilization. Iyo, pag-adalan. Ang pili baga partner sa Bicol region, garo matubang ini, matinalubo. Partner. Although igwa na naman in mga lugares yata na nag-grow naman in pili, pero ang sa Bicol region kaya ang pili, garo natural lang siyang minatubo, partner. Tama yan, partner. Bako siyang atamano na maray. Yes. No? Yan anong yan. Ang na-identify partner na matubong, matalubo, ining pilitan, yaon sa Sorsogon and sa Salbay. Kaya baga dakol na mga pili plantation na yaon sa Sorsogon. Dakulong kayang byproducts, partner, kang pili. Tutok kang partner. Kung sa inibagang sa nut, ining ubak, bigigibong oil, arog yan, no? Kaya ito kang inot na mga panahon na I don't know kung nasa Bicol University na nga ni ako. Subaybayan ko partner ining mga aktibidades, lalo na kayan baga ni Engineer Malinis. Si Engineer Arnold Malinis. Nagano siya kang depulping machine, di ba? Cracking machine kang pili, duman sa Gubat Campus. Duman siya ang nagpara-pioneer kahini. Kaya medyo nakahiling manggitan ng iba-ibang klaseng byproducts kang pili. Tama ka dyan partner, sa Engineer Arnold Malinis na may pulping ba yun? Or cracking? Oo, pulping machine. Kung ako nasala, gano'n na commercialized ito, and then talagang naipabakal. So, yan partner ang sample kan mga technology na gusto tang diseminar sa pagkaning programa tang program pag-edukasyon at pangkabuhayan. Actually partner na nag-guest na nindrig ang busit day pa. Day pa partner, pero nakahilera yan. Partner. Nakahilera sa mga fabrication bagang pinag-aano diyan sa busit. Busit, industrial technology tano. Yes, oo. Naroon partner food kang technology, arog kayan. Yes, naroon partner kang Abril ga dito. Ay bako, garo mga Mayo, sinda na fabricate kan primerong face shield. Face shield, iyo. Sinda ang primero nag-fabricate. Tapos nag-produce pa yata ning alcohol. Yes, tama ka partner, nag-producer pa rin na alcohol. Kang inot-inot na medyo nagkukulang-kulang pan supply, dahil anta nasa height kay itong pandemic. Yan, nasa height kan pandemic. So yan partner ang sample lang kan mga homegrown na technologies na nabilog, na conceptualize sa tuya, as in eventually na nagkagibok ki prototype and then na commercialized. Then bilang institution mga partner, kita ang sa mandatong nabanggit na kanina is so mga researchers. Yes. Arang ka partner, may mga researchers. Yes, oo. So mga completed researchers partner
Sarayan sa mga babanggiton tarig di. Ano yung mga complete ka? Ay, sabi nga ang iba bang mga researches kung minsan nasa shelf lang, pwede na dahil na nababasa niya online sa library. Kaya kamangutan ka ni partner na baka may mga researches kita na mapakinabangan kan sa tuyang kay Manuel. Partner. Actually, iyan ang sarunggap baga na halin ang gustong i-address na after ma-complete ang research, what is next? Yan, Kasi ang research bagabo ng extension, magkatakod man lang yung yan, partner. Partner. Minsan nainot ang extension, sunod na ang research. Minsan nainot ang research, sunod ang extension. Tama. So, magkakabit siya. Kaya nga, di baga sarong opisina naman lang talaga ini. Pinagsaro na ini. Dakulong kitang researches na completed, na dahil masyadong nadi-disseminate, siguro iyan ang saro kang tatawan niya to ng importansya partner. Dito sa programang ini. Masabangan tang maibalangibog sa publiko kung ano ang mga pinagalan, partner. Ang research partner, papagalan ini. Totoo, partner. Ako lang ini. Ay, bako karaw-karaw, Kay bako Juan, karaw-karaw. dakol kang gigibuhon ka ini para ini makompleto mo. Maadjang ka sa community, Yan. minsan may immersion ka pang gigibuhon, ma-interview ka nin mga respondents, mga informants or participants, para masigurong authentic ang data na sa imong nakuha. Talagang primary. Sarong sendo partner sa KAL. Pero may kunadaw yan, pati sa pag-urur mi sa board. So, ginibok kang KAL. So, ano yan? So, magpung ka mo naman sa rawis yata. So, pag-preservar ka, Arimbay. Pag-preservar, pag-revive ka, mga rawit-dawit. Pero may itong nami-mention folklore. So, material na pigagamit. So, ginamit itong material. Pigagamit na kang ibang mga eskwelahan. Actually, pinaggagamit ini kang DepEd partner. Haling Kasi, partner. kumbaga, kaipuhan, bako lang so ibang mga fields ang dapat mong anuhan, i-explore, kundi ang lore, ang mga yaon dyan sa barangay, ini kay partner Arimbay, garo unique na barangay ini para dyan. Kung mahiling mo, igong party ining yaon sa gilid dagat, igong parting sa punin bulod, igong partner na sa salog, garo kompleto siya partner na ang palibot niya, no? Yes, oo. Kaya mahiling mo dyan kung paano ining barangay na ini nagkakaigwan ng kultura ko ang mga tao, iba-ibang engagements. May mga para sira, may mga para oma. Di ba, may nagtataram dyan sa Puun kan Bulkan. Alam mo, ang piligro, yaong pirmi. Diverse ang mga ano dyan, ha? Yes. Kaya yan ang napili kang KAL. Aram ko, partner, kasabay ka naman sa grupo rin. Pero hindi ko na dangog, binalik niya, pig-revive niya, so, rawit-dawit. Pati ang festival dyan, partner. Yan, tama, partner. Festival. Kamu ang nag-ano kayo, partner? Kamu ang nag-initiate kayo ito. Na sa mga rawit-dawit, sa mga sa mga makata, balagtasan. Pero pagka, dahil na ako nakakadawag ka niyan. Good na na-revive sa paigi sa tuya. Partner, taman talaga yan. Para daidiret sumawara, partner. Sa aram tabaga na nagbabago ang panahon, nagdakulo ng kambyada, minapasiring na katasapig apod na mga sa 21st century na grabe ang modernisasyon. Minsan nga ni kaya baga namumuyaman kita ang DepEd baga partner. Ginibong requirement na hanggang grade 3 Bicol ang instruction. So vernacular tang local dialect. Yes, dialect. Sasabi ninda siring sa ibang bansa na dahil man nagpapararadal tulos ng English kundi gagamit ang sendang sa diring lingwahe para mas maintindihan talaga ninda ang said lang pinag-aadalan. Although, medyo may mga dito na komentaryo, pero sa kagabsan, sa kabilugan, marami talaga ang impact ini. Minsan kaya baga partner, dahil kanin bako gabos na English na natataramon, pwede mong i-Bicol direct. Tama ka dyan, Takita baga sa broadcast, minsan garo BB, ang English BB ko, asin, na garo sa laman, Actually, kaya nga ni baga ang alimbawa, ang subject, ang courses kang journalism and broadcasting. Iwa kami dyan para sa bagong curriculum. Siya na ba dyan ang broadcasting in the vernacular. The broadcasting in the vernacular. Yes, Pag sinabi part na vernacular, so lingwahe kang, so lokal na dialekto. Yeah, dialect. Although sa Bicol kaya partner, dakulon ang dialect. Iba-iba. Masyadong diverse. Pero ang talagang nagpe-prevail, ang nagagamit maski sa radyo, kadalasan, sa Kamsur, Bicol, Naga, sa Legazpi, Bicol, Legazpi. Although ang mga broadcasters kung Sorsogon, bigagamit man talaga nila ang sendang dialect sa Sorsogon. Kung naasan ako partner sa Sorsogon, aksepta rin na ang Bicol Albay kasi ang mga areas sindang niya, Punbakon, Sorsogon, Preto Diaz, facing baga sa coastal kang Albay, iyon ang lingwahe ninda. Except kung pasiring ka naman sa hanggang Matnog,
ta, may mga surmato na, amoy na, marag ba kaya Kaya baga kita, Bicol University. University. Na yun talaga lang sa tuyag, naka-spread out kita dito sa Bicol region. Sabi na partner, iba kitang lingwahe sa Bicol region na 23? Yan na mga nababasa ko, 23 na lingwahe. Actually, sa experience ko partner, maliban ika nakalibot ka na ba gano'n? Opo, dahil sa nag-lecture kita. Takul partner, more than that, more than 23. Sobra pang 23. Isipon mo, ang Albay lang partner, Ligaspi, magpadaraga ka iba na. Sa bagay, tama ka. Magpakamalig ka iba na. Ginubatan. Iyo, tama ka. Although, bako man grabe ang differences, pero may mga may mga signature na pig-apple eh. Sa Ligaspi, maluto. Sa daraga, luto. Sa Kamalig, umoy. Uumay. Sa Ginubatan, umay. Sa Ligaw, umoy. Diba? Nagkakaigo ni mga variation ng kapagkambyada. Anyway pala, probably magpadagos kan pala to partner. Para pala sa mga gustong mag-text, mag-join sa Samuya, kung gusto ka mong mag-upload o mag-tawakan sa mga insights, thoughts, pwede ka mo mag-upload or mag-text sa Samuyang Globe Line, tigdi po sa Radio Veritas sa 0956-426-8091. Or sa Samuyang Smart Line, 0961-521-7210. Okay, yan po ipapasa mabasa mi ang digdio. Tapos, kung naka-online po ka mo, pwede ka mo mag-chat duman kan sa inyong mga mensahe. Para masimbagan mi, sabot kan sa muyang makaya. Kung dahil man, i-refer mi sa muyang makapagiriba, sa iba-ibang opisina kan Bicol University. Ito partner, kang nag-host, ako ang program host kang sarong programa kan extension duman sa Radyo ng Bayan. Naramdaman ko partner, amayong ka? University on Air. Sa... ano mi duman, so ano ang mga technologies na available sa extension. Yun. And then, nag-offer kami na kung sa sarong community, kay po nindang magkaigwaning skills transfer baga para training. Bigdo duman iyan partner. Ano paano nga mag-preserve nga ning mangga? Yan. Bigdo duman iyan tanganing matabangan ang community and then talagang namumuyang maray ang komunidad dahil kan arog kay na services na pig-offer. Yan. Igo kita kan partner sa College of Agriculture ta sa Ginubatan. Na pig-offer na arog sa community. Tayan kaipuhanin dahil minsan baga sa season, minsan masyadong dakol ang arog kayo ng prutas, tapos dahil napipreserve. So, itat nagtataon ng arog kayo ng mga technology. As in, iba pang mga dakol na trainings, no? Na pinag-offer kayo ito kang extension, kang inot pa kung makaano dyan. Pero muna, mas lalong huminiwas. Mas lalo partner yan. Opo. At di sa programa ta partner, yan pag-isa yung partner. Sa mga masunod ng episodes, hanggang Disyembre kita, may mga guest kita. Iyo. Itong sa College of Agriculture, sa iba-ibang mga ahensya iba-ibang opisina, para sa pag-isa yung partner na skills transfers, knowledge transfer. Kung may technology niya on sa tuya, technology transfer. Isabay ta na pero sa to partner, igwa kita mga partners man. Saroin kamamutan man kang programa ini na sa mga valuable information from partner agencies along with health. Kita baga, yaon sa tuya. So College of Medicine. Yes. So, ang College of Medicine, sabi ni Mang Bueng kahapon, sibut-sibut sin na sa mga webinar. Iyo. Along with ining pandemya, mga tips. So, igwa kita kayan partner niya sa College of Nursing. Nyaraon sa tuya. Kumbaga, kumpleto kita. Iyo, mabibilang mo lang ang wara kita. Kadakalan tig-offer na kami. Yes, And padagos na nag-expand ang university partner. Sabi mo nga mabukas na ang College of Dentistry. Yes, nasa pipeline na ang partner. Bago iyan sa College of Law. College of Law. College of Medicine. Yan, So, dakol. May meteorology. Gata partner. Nasa ng degree. College of Science yan, na meteorology. In partnership man yan sa DOST. Grabe ang support man sa partner kang Department of Science and Technology in terms sa yan ang mga incubation, yan ang mga technology-based project. Actually, ang linkages to partner, mahiwason. Ay, pa yung gusto partner. Taon partner. Sa tuwing pagbabalik, ipagpapadagusta ang mga activities along with ini pong kamawotan kan sa tuwing programa. Yan po, babalikan mi, makaliis lang ka nagkaperang pagiramdom. Siya ang servidor na may puso sa tawo, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, si Adrian Salceda. Si Adrian Salceda
tauhan sa banwaan, sa salud, sa edukasyon, sa agrikultura, infrastruktura at turismo. Yan si Adrian, talaga naman may maray na paggobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sityo, basta Salceda may maray na legasiya. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya, sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus, Piedmont. Piedmont leads. Undeterred by the disruption caused by COVID-19, a happy school of holistic formation, technologically adept in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia, Daraga Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Isang paalala mula sa Department of Health, Center for Health Development, Bicol. Okay, balik na po kita rin sa tuyang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod po sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Okay, karibanan kong ginarian sa kuyang partner. Natapos kami din mo ni partner sa restaurant niya mo sa mga objeto kang sa moyang programa na may diseminar ang mga technologies, completed researches, and mga valuable information hali sa ito yung mga partner agencies. Apera kang Bicol University partner na bagita ka sa bago, nanyaon sa ito ang College of Medicine, College of Nursing, College of Law, Education. Oy, ang education ta partner, Center of Excellence yan. Computer Science, Computer Engineering, Science, Architecture, mga IT, Agriculture, Fisheries. Yaon talaga na halos. Hali sa daga, pasiring sa dagat, pasiring sa bulod. Pasiring, nagbagaling sa langit. Ay, baka magabot ka na oras. So kung sarot-sarot sa mga Aeronautics technology. Yung maganda. Baka ano yan. Tapos sarot-sarot na papartner, iwa kita ng 7 campuses kundi ako nasa duman sa Daraga campus niya, duman sa College of Business Economics and Management. Accountancy. Yan, accountancy partner na feature kan sarong aldaw na kasabay kami sa top 10 na mga most preferred. Ang passing rate halangkawon, may mga ang primero pa no is UP nasa kundi ako sa 97%, pero sa top 10 na mga halangkawon ang passing percentage kasabay ang Bicol University sa accountancy. Good news yan, siyempre. Congratulations sa mo yung department chair, si Professor Francis Mark Nang, and then ang sa mo yung dean of course, si Dr. Eddie C. Yes. Kaya talaga rigid partner. Parehas, tabag, gabos mang kita partner, nag-aagi talaga sa, sa proseso, lalo kang dahil pang pandemic. Grabe talaga ang prosesong bigaragihan. Sanay na kita. Way of life. Parang partner ta ngunya na may director na nakaka-enroll online dahil nakita masyadong medyo naka-adjust na. Naka-adjust na kita. Although siyempre pigahan na pahanap kang sistema ta. Mga partner face to face. Instruction pero because of the virus, ano kita, may mga limitations. Lalo mo niya na
nagbabalik na naman sa mas strictong Iyo? quarantine protocols, Oho, partner. tama ka, partner. Siyempre, alam na pabayaan lang. Although, baka man as deadly talaga ining virus, pero ang contagion kanyang ulakit medyo, dahil napupundo. Iyo. Tama Kaya ka yan dyan. ang nangyayari sa tuwi. Kaya pati kita sa education sector, apektado talaga kitang maray. Iyo. Kaya punta mag-adjust, mag-adapt, mag-anunin mga estratehiya kung paano may papadagos ang instruction sa tahaw kaini yung kadipisilan na hatod kang pandemya. Iyo, pero tama ka, partner. Pero sabi nga kasi ito yung presidente, sagod na pagburukasan tabay August, talagang online pa kita. Iyo partner, Kasi- dahil mo ning option, but Oho. dipisil kasi magsugal di ba? Iyo, tama, partner. Mag-gamble. Mag-risk. Aha. Aram mo, ining siguro namin nga ni Permin, kung isipon mo, ining COVID-19, baka umon talaga siya as deadly kasi ang ano niya baga, ang critical saka ang niya, mahababa man lang talaga, nasa mga around 1%. Kaya lang, ang hababang yan, buhay bagay ng tao. Totoo, partner. So, like, pwedeng bilangan mo siya sa porsyento dahil maski sa roo yan, sabi nga ni baga, one death is one death too many. Oh, buhay yan eh. Buhay yan, bako yan. So, mga numero lang na inanimate. Yan. Lalo sa ito partner na kita mga nasa academe, kita mga educators, kita mga teachers, grabe ang responsibilidad sa mga estudyante ta. Yung totoo yung partner. Actually, dakul na adjustments ang nangyayari. Ako galing partner, medyo may data kong advantage pag abot dyan because nasa yung nasa distance learning baga kita. So, igwa dyan yung mga strategiya na minsan nagagamit ko man mismo sa mga klase ko. Garo partner baga, nakaantabay ka, nakaandam ka na bago pa mag-online kita. Kabisado mo na yan eh. Ibang araw kayo. Oo, Although, iamin ta pirmi yan, na iba man talaga ang face-to-face. Iyo, Sa totoo yan. Kahit Totoo yan, yung partner. personal, engagement ka sa mga students mo, nahili mo ang reaction nila pag ka nagde-deliver ka kang lessons, kaya lang marami nga kitang magigilibo. Iyo, Partner. partner. Ang na panahon na ini. Kada partner, minada man ako sa opisina, takita baga nasa Akrod kita. Namimiss ko na talaga ang sa corridors baga niya o sa mga estudyante nagsarabat sa bata, minalag sa classroom. So, yan nakakabungog na katahimikan. Deafening silence. A deepening silence. Deafening silence. Oho. Pero, maabot naman sa lang panahon kayo yan. Ayo. Aha. Dito lang araw ko na rin. Ayan, partner. Anyway, ano Okay. ba partner yan? Yun ito partner, pagkasabi ta sa bago, tama itong sabi mo partner na kita, kumbaga, kasi kung di ako nasa partner, ikaw kita rin 72 courses, mga, pigo-offer sa Offerings, Laucan oo. Bicol University. I-check ko nita, kung sa graduate ini o sa undergrad, kasi halos sobrang sanggatos na mga courses na pigo-offer niyan. Okay. Aha. So, alam sa mo ngayon sa SEBEM ngayon, nasa igwa na kaming siyam na mga courses na pigo-offer, walo o siyam na courses. Sa ino, dakulon mo part sa College of Arts and Letters. Kami, journalism, broadcasting, theater arts, communication, literature, and English language. Nasa... Journalism, broadcasting, Aha. communication, BPA or theater arts, Aha. literature, and English language. Yun, Six no. na. 6 na. Oo. Ngunyan, so architecture, dati Institute of Architecture, ngunyan, BUIDEA, may design na sinda in design, architecture. Oo. Nagisara nga sa partner, naroon ko partner kaya klase pagkita sa engineering kay ito. Dati College of Engineering sa Naos, ang pipilian mo lang civil, mechanical, electrical. Tapos Ngayon, may geodetic tapos na. ito partner, ang big-upod na minor subjects, iba ang term ta ka ito. Minor. Ganyan baga jack. Yan. Ito ang minor subjects, ano nga kaklase, mahali sa iba-ibang mga courses. Yan, At sa oo. liit pang populasyon ka ito. International kita ang ano tano. Dahil na sila maghapot kung kasuarin ini. So mahiling mo partner ang transition niya. Talagang nagparandakula Kang time ko ako nasala, kang time ni Dr. Susana Cabredo, sa presidente, nagkaigwanin ang programa kaito na so dati ito ba ito partner, nakita ba kaito nasa College of Arts and Science, engineering, tapos ako naglago sa Comdeb college. partner. Ha? Sa Comdeb. Sa Comdeb, Tapos nagkaigwa kaito nin sa time ni Dr. Cabredo na nagkaigwa, naliwan ko lang sa termino pigamit na nagbanga, libawa sa mga business-related courses, nagkaigwa na nin SEBEM. Taka ito pa no sa CAS, College of Arts and Sciences, sarabay yan gabos, pati sa sociology, AB English, yan. Yes. Naroon ko po ito, dahil pagkatong AB, paglawag kang, kung di ako nasa partner, paglawag kang ICCS, doon mo na introduce partner, so,
broadcast and print media. Oo, Tama, partner? Iba ng dating journalist. Ay, gano'n dati. Ang bago, broadcasting. Okay. Ang broadcasting yata is, ang pioneer graduate kaya nakakang 2008 or 2010. So, nainot kaya nga nibaga, ang nangyari, kaya magsaro lang ang department. Iyo. Baby pa sa saro sa broadcasting, kinabit na una sa journalist. Yan, Sagod mo, nyanyaon pa siya sa So, kung mahiling mo part ng transformation niya, ang mga development, makaskaso ni Marita, yun na nga nito, nagsarang-sanga. So, dati ka itong sa political science, ngunyan niya na sa College of Social Science and Philosophy. So, humanities. Maski mga faculty members partner kang in-implement ang ining ComDev na ini. Kan 2004 ini. Ay, partner. Kaya bagay-bagay dyan yung apat na courses partner na ang anniversary niya sa Rabat. Kasi ito ang panahon na namundag ang mga colleges. Tama ka. Ang halos magkasabay-sabay dyan, partner, itong sa CAL. Kami sa CBEM, CSSP, and College of Science. Kasi sa BS Biology, transfer naman duman mga subject sa CS. So, AB English kayo to, AB English, dyan na transfer sa CAL. Tapos, so, ibang mga subjects kayo to ngayang, ito nga political science, humanities, transfer naman sa CSP. And sa mga business courses, naon sa College of Science. Actually, partner, dakulo ning sa mga kaitong nagkarelasi kita sa college, na mga minor subjects, darainan mo niyan. Iba. Diba? Kaparalitan na kaining mga Jack. Naroon ko partner ka to, so Spanish. Naabot ko pa partner, so 4 na semesters kayo. Ayo, gano'n, sarong kayo to, naroon partner, gano'n sa engineering ta kayo to, gano'n, big-offer na yan, ano? Iyon. Ang natandaan ko lang, kay Hora S. Como está usted? Natandaan ko, big patrong sa todo, El Himno Nacional Filipino. So, kung kupayan sa kung sige na pa. Na-joke lang. Big patrong na sa tiyo. Tapos ipaparanta kami kato ni channel si Madam na Suliman. Kung mga tabi, so, kay Julio Iglesia na kanta, lingaw ko na. Big pakaranta kami ito. Gayan. Pero partner, maski po paano, nakatabang ito sa tuya. Actually, partner, ang kadakla na Bicolano terms, ang ang root niya, ang derivatives yan kang Spanish. Halimbawa, igawa kitang tara mo na imbes. Imbes. Ang Spanish kan, enves. Two words yan, enves. Nga, 17. Ang tunay na Spanish kan, 10 7. Tamay Y. So, N. Ito, tama. N, yes. Y. Dakulon ng lamesa. Komedor. Yan, harali yan dyan. Kaya, in short, ang Bicol dialects, grabe ang influensya kang Spanish. Tama pa. Gawa ka partner kita, big ano tani sa mga ano ta, sa yung pag-broadcast, paramas. Espanyol yan, tama ko. Porque. Poco mas o menos. Poco mas o menos. Minsan pa na ang spelling. Mientras tanto. Mientras tanto. In the meantime, tama po partner kaya, mientras tanto. Mga araw talaga yan. Kaya kita baga, sa broadcast, talagang kayo po ang kamakaukod mag-Bicol. Dahil man pwedeng Bicolano ka, maluya ka mag-Bicol. Although iba man ang mga hararom na Bicol, lalo ng Bicol simbahan. Iba pero, naintindihan ka, gabos ng baga predominantly Catholic baga kita. Nadadangog ang misa, ang sermon kan padi, na nasa Bicol, although Bicol na nakabase sa Bible. Bicol. Ayun. Kaya partner, parte kang garo evolution ta sa laog kan nag-50 taon na kita sa Bicol University kan 2019. Ngunyan na September we'll be celebrating 52nd founding anniversary kan Bicol University. Actually, Bicol University partner, namuk na ini sa paikan sarong Republic Act. So Republic Act siya na ano sa paniguta na nagmuk na kan Bicol University. Actually, dakol siya partner, nag-evolve siya partner. Tama ka partner. May mga combine na mga campuses, colleges. Hanggang iyon na iningon niya na Bicol University. Pero this time, mas dakol ang campuses kan university. Then mas dakulon talagang marayan mga offered. Iyo, partner, dakulon kitang courses. Tapos kan pulang kita itong Tabao campus. Igo kitang Gubat campus. Nahaliman ako partner sa Gubat, siguro mga more than 2 years man ako.
ang Bicol University partner namok na ini pinag-create ini kang June 21, 1969 sa paay kang sarong Republic Act ining Republic Act 55521. Alagad na institutionalize siya, nagpuon siya kan September 22. That's why Yun dumon kita nag-ano kang founding anniversary ta. Sa paginin sarong Resolution number 1 kan Board of Regents kayo. Kaya pero ang kung sa Charter Day kaya minsan mag-celebrate kita kang Charter Day celebration tapos na kita kang June 21. Ito sa pagkapasar kan sarong lay na nagikreate kan Bicol University. Pero sa pagpupul kan opisyalmente sa operation niya sa paay kan sarong Board Resolution number 1 kan September 22 of 1970. Okay. Kaya aron kan partner. So, kasi mga partner, sabi ta na dakulong kitang technology, kaaraman, etc. Dahil dakulong kitang campuses. Okay. Yan ang kamautan partner kan sa tuyang mga iba-ibang colleges, units, mga centers. Bakit lang partner mga units and colleges ta dakulong kitang opisina. Saro nga hindi ang EMD, saro lagi so Research Management Division, and kanakul pang iba. Siga ang sarang nga sa nga kaayan. So, sa paagi ka ni partner, ining mga technologies na ining mga researchers na ini madiseminar ta, sa tabang kan sa tuyang mga partners, sa kurong kita mga partner. Oo, DSWD, DOST, kadakol pang iba. Ang mga researchers na para kita sa Bicol University, either funded kang university or igwanin funding halid sa mga agency. Funding agencies. Yan, funding agencies. Bastante sila sa kwarta, pero dahil na ma-implement, dahil one is, wala sa ang expertise, ang technology. So, nag-partner sa tuya. Sa kita, kung warang kwarta, igo kita ng mga experts, igo kita ng technology, skills na kaipuhan para ma-implement ang sarong proyekto. Aram ka partner kan sarong kan mga nakaaging bulan, sarong project ninda susaray. Saray. Yung kami ito. Kamo ka ito sa sarong in partnership ito sa UPLB and DOST. Yan. So, sample ito partner. Picard. Agriculture-related mga naman ito. Magayon siya actually. Takulon ang namuyak ang programa. Maski kami ni Jopi, nakaukod mo rin doon. Yan ang gusto tayong mga... Kung ano ang, paano itanom ang kakao, anong benepisyo. Ngayon kaya na-disseminate na maray and dahil naka-live siya sa Facebook, naka-streaming siya. So dakol ang talagang nakahiling, na-expose itong programang ito. And sabi nila, ika-continue ito. Yun yan partner ang mga kasarot sa mga objeto man kaning programa na araw kayo nakakaw production, agriculture, tapos ang partner ta ang UP ta aron tabaga ang UP pag-abot sa agrikultura saro yan sa sa nanginginot na ang nanginginot na institusyon. So, yan partner ang saro sa mga objeto na ining mga projects na may partner ang Bicol University maidiseminar ta sa publiko. Araw ka sarong aldaw akan sarong Sabado sabi ni Professor Juneda, pati ang desalinization, pig-adalan ta na. Iyo, ano na ako lang makinig tubig sa Ligaspi. Abang na ini partner sa sa Sea Rice. Takang last week mga partner, pirang weeks na nagkaigo kita ng problema sa tubig. Oo. Pig-aradal na partner ko yan, sabi ni Professor Juneda, pig-aradal lang yan. So, ikaw kitang pig-aradal lang yung partner, in fact, na-approve na ito. So, renewable sources ng energy ta, which is solar mga partner. Saro yan ta, niya ako sa mga engineer, si buo pa'y presidenta, si Engineer Fernando Matera, saro yan sa mga nagmanifesto na dapat nga igwa kita sa university nin solar. Actually partner sa Calabarzon. Ang bigigiribong mo niyan duman na subdivisions. Solar powered na. Ang mga panel ninda yan parte na kang structure. Taigwa kong pinsan na engineer man yaon duman sa lugar na ito. Siya nag-istorya kaya. Kasi dahil nga sa problema sa perennial problem sa electricity sa supply kang kuryente. So nag-iwan na sindaning paradigm shift na pig-upload na igwaman sa ng solar, libre. Although, gagastusan mo sa enot yan. May invest ka talaga partner. Pero eventually, halos patas or even makatipid ka pa, haloy man ang servisyo niya, ang pakinabang niya. Gano'n ba sa ng partner baga nagnegosyo o nag-invest ka ng kwarta mo, nasa primero, dahil ka pa makakaano ka yan, makakabawi. Pero, ang epekto kaya, siyempre, mababa so power consumption mo, sumapibayadan mo. Lalo ba mo yun, nagkaigutan ng problema sa kuryente. Actually, partner, sa Pilipinas kaya, dahil abok ta kaya ng nuclear power
Oo, ano? Nakulo ng mga bansa ang nuclear powered na ang ano ninda, ang source kang electricity ninda iyan. Kaya lang sa tuya ang bataan nga ni bagang nuclear power plant dai pigihiro ta ang rason nasa ano ba kita seismic belt kita baka maglinog da maano dai ta pakayang para pa kanang technology arog sa Japan na pag may arog ka na lindol ang mga nuclear plants ninda kusang naglalak yan pa. So, kita dito pa yan kaya habo ano pero dakulon ang nag-spouse na sana i-harness na iyan ta mas masolusyonan ang kakulangan ta talaga sa kuryente kasi may panahon partner na yan bagan mangalas kang biglang nag-brown out siyempre nadadagit kita sa mga power distributors pero ang totoo kan pag hinapot mo ang rason ninda kulang ang supply kang kuryente so okay po i-distribute mo dahil talaga pwedeng isigi-sigi ta kumbaga manipis ang pagmanipis ang kuryente tadakol ang nagbabanga ka iyan apektado ang supply partner. So yan ang dapat na isolve. Okay. So sir ang partner sa tatawan ng konsiderasyon sa tuya sa Bicol University. Tanyaon sa mga engineer, may mga electrical engineer kita. Mga faculty ta, mga engineer yan sa mechanical, electrical, civil. Kung mga pagili mo partner ang pool of resources ta in terms of faculty component ng mga person nyaraon. Kaya very conducive nang sa tuyaan mga arong kaning mga study. Ining suportado ni partner kan mga partner agencies ta like so DOST para talagang maging ehemplo kita kung sakali partner kung mangyari ini siguro sarap kita sa mga university sa Bicol region na magamit nin kuryente bako nahali sa natural I mean so source mo yan na bakong renewable ini hali na sa ano ta sa solar panel saka sa mga partners pinaka-importante sa tuyang yan pighingan man kang university na ang taram tabagang yan online kita asa pa ang komunikasyon may mga budget naman na pigalokar na hopefully may mga suggestion partner na pakasukod na primero so mga linya ta mga aran to mga linya ta ngayon nasa Iribabaw serarom na yan saka so pigapon nindang apon kayan mga serarom ng teknolohiya sa mga fiber optic yun ang ano ta maski siguro parto nagbalik sa normal ang online terminya na iyon na actually dati man pigagamit ang online bago ining pandemya kaya alam mo niyan talagang dahil sa mga activities na mo kayang gibuhon offline or on-site, wala kang ibang choice kundi gibuhon nini virtually via internet. So ang internet mo yan, at this time ang internet is already a necessity. Kumbaga necessity na siya. Bako na siyang kapritsyo. Na nisisilad na siya na pagdai kang internet connection or malawya o kung stable ang sa internet connectivity, may problema ka. Yan. Kaya kita mga partner man sa Bicol University, naroon mo ko mga previews, mismong ang presidente, tapos ang OSAS, ang nag-distribute nin mga cellphone, iPad sa to yung mga estudyante, kahit papano, makakatabang-tabang, tapos load. Grabe, siyempre ang mga estudyante ta partner, ang iba kan, siyempre, dahil talaga nin kaya naglalog sa university, sa raram kang Unifast, libre ang tuition. Libre. Kaya solamente ang gigibong na mag-adal. Pero mo yan with this pandemic partner daiyan bako araw ka ng sitwasyon. Iyo. Takay pa igwa ka ng gadget. Panduwa igwa ka ng signal. Yan. Pag signal kung ano kay pa may pambakal ka ng signal. May pang-load ka. Tarang ko partner sa imo siguro gabos man sa toy may experience na sir, di pa ko makalag ta ng signal, sir. Minsan nga ko nagkaklase ka na warang bigla ang kahon. Ay mga partner. Tapos mi ka na experiencean mo no. Alam mo partner, ang totoo kaya diyan, ang Pilipinas kaya dahil pa kita nakaka 5G. So fifth generation. Kan internet connection. Kasi nakulon ang requirements diyan para yan ma-attain. Igual lang din mga lugar sa metropolis, halimbawa sa Manila, sa Metro Manila. Igual din mga lugar na very limited lang na area na 5G. Limitado lang. Sinda lang kaya nakaipuhan ninda. Pero ito talagang maging public siya, dahil pa kaya. Worldwide, bilang lang sa kamot partner ang mga nasyones na igwa ng fifth generation technology. Parang kan Singapore, igwa yan. Highly industrialized. New Zealand, mga mayayaman na bansa. Ang Singapore kaya, salito man sana siya, kaya kaya kang kan hardware, software niya, interconnectivity. May mga issue pa kaya sa security, sa privacy. Igwa, nakulo niya ba inadalan mo iyan, sarong libro iyan. May Google.
duman ko lang na-discovery na grabe pala ng issue pag-abot sa na una takang inot na kay pigpupugulan lang na magka 5G dahil pala talagang kay paliguan ng mga infrastructures kang ipubut up para ma-attain iyan. Okay. Sa tuya, sabi ko university, hingwa man na arog kayo ng abuton, tamas kiti tawag ang 5G. Iyo partner, Basta so stable yan, na iyan partner every time, anytime, nakaipuhan. Yes. Yan ang pighihinguha partner kang sa tuyang administrasyon na talagang ito may mga budget ng pigtaragama kaya and very supportive man ang mga partner ta lalo si Congressman Salceda na member kang very supportive ta. Sabi mga partner ka sa bago kimawara ang pandemic o kunyaon siya mag-stay ang online po pa ito siguro mas lalo niya na magiging dakulang konsiderasyon siya a way of life na talaga ang ano yan ang online. Saka besides partner ining I don't know kasi itong Spanish flu kang 1918. 100 years ago partner. Sabi nila haloy itong nawara. Medyo nagbilang ling taon. Dahil kung aram ko nagbilang ling dekada. So dahil talaga nakabalik basta sa normal. Ini pating COVID-19 na ini sagot niyo pigdideribatean ini. Kung talagang ini sarong nature-made na virus or cultured in the laboratory. Inalter or kaya mapagalon halimbawa, maano kaning bako ng arog kaining klase, bilang may maluwas na bagong variant. Iyo. Pasalamat pa lang kita partner sa Bicol University ta nag-roll out na. So announcement kan sarong sa first episode ta o kan June 27 kun ako nasala 24 nag-roll out na so so vaccination ta o sa mga empleyado sa tao. Okay. So, yun to partner, sabi ko nga ini mga bagay-bagay na pigutukar rin sa tuyang programa na makatabang. Kung anong niya ang resources, kita baga sa State University, knowledge, mga information, academic-related things, ito mga technology, mga researches mga extension. Ang extension partner, mga nag-stretch kita kan sa tuyang servisyo sa luwas. And bako lang sa mandato yan, kundi talagang kaifuhan ta. Kung kita man sa tuyang ngaya, para kulungan ang knowledge ta. So, i-share tayo niyo. So, parte ang kamangutang kaning programa kang EMD, Extension Management Division, na mai-disiminara sa publiko. Kang ano nga, parte, naramdaman ko sabi si Ronald kang sarong aldaw, para mo yagar ngaya, may nag-aadal niya sa tuyang, nagkataon lang, so nag-aadal kay ni partner, medyo nagadaan, okay. Ang kalidad palang partner kang chicken ta, pighinguan na makaibalik ka itong 1950s kasi ang mga, maski sa mga native chicken ta partner palaan, ang kalidad kay ni medyo nagdeteriorate. May mga intervention ba partner kan bulong, may mga na. Kung baka ito partner, naramdaman mo kung kaya ito nasa rayo po itang lugar. Ang native na chicken talagang pag sinabawan mo, tinula, masira mo na Ngunyan pigada. Ngunyan ang tinula mo niyan, so tinalo. Joke lang. Ang mga manok mga partner, siyempre pigamit minsan sa bulang, may mga injected na injection na. Actually partner kaya, ang dahilan ko nata nagpara-irembento nin mga lahi ning manok na madalion sa nang dumakula dahil sa need partner, sa need. Kaya ito baga 45 days. Ngunyan, dahil na nga madamog ang time na 45. Iguan na lang ngunyan 25 days. 25. Iguan 26 days. Dahil grabe ang so, spring yata yan. Kaya, yun ang dahilan. Dahil kang pangaipo kang tao sa konsumo, napipilitan na mag-giribo ning paagi, tangaling mas madaling mas mapadali. Na mapakinabangan bagay yan mga araw kayo. Kaya nauso bagang maraining mga klaseng ini yan. Nakulo bagay yan nagtirinda. Iyo. Okay. Pagsabi ito ni si Ronel, dapat nga maibalik na ngayon sa pag-apod na Camarines Chicken. Sabi ko, alian sa Camarines. Gano'n naman yan nag-originate na. Sa mga ibagat pa, sa Kamsur, kita hali ka sa Kamsur, ali ako sa Kamsur. Yaon talagang pag-abot sa mga native chicken, yaon talagang yaon. So mga apod kayang partner, mga buhi. Oo. Kailan mo yan partner, nakabuhi ka man sana kayan sa mga pag may natad ka. Kasi kung mabuhi ka dyan sa populated area, medyo pag duminalagan yan naman sa ibong, baka din sa iyong bumalik. So yun ang nagiging problema. Pero ang mga yan pa sa barangay, igwa pa kayong partner, urusohon niyan. Iyong partner. Uruwi sa niyan dyan, tapos pagkahapon tititikon, mababawagan mo, ako doon mo, and then, pag medyo may bisita, nakapidang ngayon din tulong, yan mga pang-offer. Bunuan na yan, kuwang yan kita. Pero kung commercial, partner, commercial purpose,
talagang nag-rely kita dyan sa mga cultured na maray na mga Ayo, manok na yan. ang mga 45 days. Tigapon, 45 Okay. days. So, yan po, partner, as in mga tugang, mga kasarabay mi sa Bicol University, ang pero pigpasadahan mi lang ni partner ini, para ma-recap ta, ma-recap ta sa mga obheto, sa mga napagka-restauranta kampon ta mga bisita, bubong kay President Mascareñas, ang samayang presidente, kay Ma'am Weng Soylo, kay Sir Juneda. Pagkampang mo pa si partner si Sir Ronel Juneda. Ako na arama. Hindi partner, pero may kapag interview mo yan sa talagang siya, masyadong mayaman sa mga bagay-bagay. Bakuan masyado sa kwarta. Pero sa mga kaaraman, cool siyang mai-share sa imo. Actually, yan partner ang advantage pag nakagawa kita ng mga guest digdi na talagang iyan sa ng expertise. Share to siguro na dakol ka diyan maaaraman. Lalo na kung iba-iba ang bisita mo, ang sa imong speaker mo ngaya o resource person rather. So dakol ka talaga diyan mao ko diyan. So sa iba-ibang expertise nila naaaraman mo. Yun ang nangyari naman sa Muya sa Saray. Talagang mga mga UP na expert. Siya ang pig-aadalan niya lang kakao. Siya pig-aadalan niya lang nyug. So igo sindang mga specialization na field of specialization na hararo mang sa indang knowledge sa simpleng bagay. Yan. Kaya makakaakod talaga partner. Aro kang batag na dapat pala ang batag dapat dako lang saha dyan para dako lang bunga. Yung ano sinta kaya na. Narudo ko partner kang kita nag-handle kang programang National Nutrition Council. Ang bisita taon yan, si Madam Nakora Nas, will be discussing kasi kuta na yung about sa nutrition. Kaya medyo may emergency si Ma'am Cora Nas. Kaya sa masunod siguro. Ang July man partner is Nutrition Month. Baka sa masunod makauron to na siya. Kaso ng oras sa partner Yun na nga ni. Alas 11 na. Kaso nga nakalampos kami hindi na minutos na pag nawapag ng istorya. Okay, maparam na po kami sa samayang programa pero bago po kita magtapos, gusto tayong pasalamatan sa mga kairiba sa Bicol University. Ito partner, siyempre pasalamatan ta ang presidente kan Bicol University, si Dr. Arnulfo M. Mascareñas, ang Vice President for Research and Extension, Research R&D, RD&E, si Dr. Luis Amano. Sa mga sunod partner, siya bisita ta. Okay, sige. And then, ang Director kang Research Development Management Division, si Professor Ronel Juneda. Ang OIC Director kang Extension Management Division, si Professor Rowena Soylo, asin ang staff kang EMD. And then, ang Dean kang College of Business Economics and Management, Dr. Edis S.C. Ang Dean kang College of Arts and Letters, pagtugod sa to partner, si Madam Dr. Leti Lopez, pagtugod sa tuya na makasabay kitrigdi. And past Director ng Extension Management Division, si Dr. Lester M. Narvaez. Ang Director kan Office of the President Communications and Public Relations Office, si Dr. Renelyn Bautista. Siyempre, ang Radio Veritas, si Dr. Mansakuya, si Father Pau Barandon, ang technical staff. Siyempre pa, ang overall chairman, kan radio program ta, si Dr. Beth Ichano Alpane, head kan BUMD Technology, Innovation and Information Dissemination Section. Sa mga pagribat dyan sa Laucan Bicol University, nagantabay. Salamat po. Partner? Salamat man, partner, na yaon ako ligdi yung kasabay mo sa programang ini. And padagos kita magsiservisyo sa ngaran kang sa tuyang universidad. Ini po, si Seth de Matera. Ini man po, sagod na kita partner sa sa matapos ng programa, sa mga masunod pa, sa December pa. Ini po ang sa indong nakasabay sa programa, kasabay si Professor Seth de Matera, Edgar Barameda. Nagpasalamat kan sa indong pagantabay. Hasta sa masunod na Huwebes sa programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Thank you. Good morning. Good morning. This is the school we wish to sing, of a school to honor and revere, a temple built by man of firmness, a mold for you to walk with pride, for he will always see united, although we tread on
ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uwena ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda. Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Webes. Digdi sana sa Radyo Veritas Legazpi.